Tei Taputapuātea te tāvana ʻoire nō Taiʻarapu Toʻa o te Rā, Tetuanui Ambline, ʻāpeʻehia e te tāvana tuhaʻa nō Vairaʻo, Jonathan Tariha, e te tāvana tuhaʻa nō Teahupoʻo, Roniu Tupana Poareu. Tae noa atu, e piti nau tiʻa nō te ʻoire, e nō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. E tere nō te ʻite mata roa, e nō te ʻapo atoʻa mai i te mau haʻapiʻiraʻa e nehenehe e taʻitaʻi atu i Taiʻarapu Toʻa o te Rā, i te pae hoʻi ra nō te faʻaʻapu. Inaha, i te reo o te tāvana, teie te tahi o te mau tāpura ʻohipa rū e nehenehe e haʻamatahia, nō te paʻepaʻe i te oraraʻa o te huiraʻatira i te mau mahana tātaʻitahi. Tā mātou e ʻōpua ra i teie mahana, maoti rā, faʻaineineraʻa i te mau rāveʻa atoʻa, te mau mātini, e nō te tautururaʻa i teie mau ʻutuāfare, ʻia nehenehe rātou ʻia haʻamata i te taunu i tā rātou iho māʻa, ʻia tāmāʻa rātou i tā rātou iho māʻa, e ʻia hoʻo rātou i tā rātou iho māʻa. E tauturu te reira i te ʻutuāfare. Te hinaʻaroraʻa rahi i teie mahana, ʻia haʻamata atoʻa te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa nō Taiʻarapu Toʻa o te Rā, i te faʻatāmāʻa-atoʻa-hia i te māʻa tupu e māʻa hotu nō te fenua nei. Teie te mau tāpura ʻohipa, nehenehe e rave i roto tō mātou ʻoire, e nō tā mātou atoʻa mau tamariʻi haʻapiʻiraʻa. E ʻamu rātou te māʻa, mea, nāhea parau nei, māʻa maitaʻi nō te tino, e nō te ʻēʻa atoʻa nō tā tātou mau tamariʻi nō ananahi. Faʻaineineraʻa i te mau tamariʻi i roto i te haʻapiʻiraʻa i te tanuraʻa i te māʻa tārāʻau ʻore, e tae noa atu i te mau ʻutuāfare ʻo tē ineine i te rave i terā tāpura ʻohipa, e te ʻoire tō muri mai, te ʻoire, tā mātou ia ʻōpuaraʻa. I Taputapuātea nei, tē tauturu nei te ʻoire i te mau ʻutuāfare e hinaʻaro nei tanu i tā rātou iho māʻa tupu e māʻa hotu i roto i tō rātou mau ʻāua. Teie rā, tē vai atoʻa nei te tahi mau faʻaheporaʻa, ei tanu nātura noa, mā te ʻore e faʻaʻohipa i te rāʻau. Mea iti roa te feiā faʻanaho ra bio, terā e mau parau feiā faʻaʻapu noa ra nā pae fare, ā? Mau feiā faʻaʻapu bio. ʻĀreʻa rā te tahi mau feiā faʻaʻapu i ō mātou, ʻaita, tē faʻaʻohipa ra hoʻi rātou te mau rāʻau tūpohe manumanu, e tae noa atu te tahi mau rāʻau tūpohe ʻaihere, ā? Tē faʻaʻohipa ra rātou te reira. Tē ani ra mātou te mau feiā faʻaʻapu, ʻia tāraniri mai rātou tā rātou mau rāʻau, ʻaore rā faʻaʻore roa, ā? ʻIa ʻōpua tātou, hōʻē ʻōpuaraʻa maitaʻi nō tō tātou ʻēʻa nō ananahi. E ʻere te mea ʻōhie nō te feiā paʻari i ʻoe, hōʻē taʻata 40 matahiti tōna faʻaʻapuraʻa, mea rave ʻatā e faʻahoʻi, e au hōʻē tumu rāʻau ʻua fefe nei ʻōna, 40 matahiti mea rave ʻatā e faʻaʻapu. Te poroʻi tā e hinaʻaro e poroʻi rātou, teie e ui ʻāpī. I roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa te pāpā tiʻa nō tātou i teie mahana, e oti nei te pae feiā ʻāpī tā tātou, mea ʻōhie riʻi nō tātou nō te haʻapiʻi rātou. E ʻaita atu e rāveʻa i terā tuhaʻa, nā roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te pāpā tiʻa nō tōna huiraʻatira, haere mai fārerei, e nā tāvana mātini, e tāna ʻohipa, nā rātou te reira e hōpoi atu, e tāʻu e hinaʻaro ʻia nehenehe e ʻōpere pauroa nā roto i te mau ʻoire atoʻa. Hōʻē hiʻoraʻa tā e hiʻo atu nei. Haʻamataraʻa mai te parau nō teie faʻaʻapu i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa. Matahiti 2014. Mea iti roa. Teie mahana, tātou rā te fare haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻāpī parau tātou nā ia, ʻoaʻoa roa i teie mahana. E teie faʻanahoraʻa, nā roto i te mau ʻoire, nehenehe te. E te tiʻaturi ʻoe i hoʻi nō tāvana, e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, faʻanaho rātou i tā rātou mau fare haʻapiʻiraʻa, tā rātou mau tāʻatiraʻa, tō rātou mau huiraʻatira, te tahi faʻanahoraʻa faufaʻa nō rātou i teie mahana. E nō te faʻahope nehenehe roa i teie fārereiraʻa, ʻua ʻōmua atoʻa mai ʻo tāvana mā i tō rātou mau tāupoʻo utuutu, e rāveʻa atoʻa hoʻi e ō mai ai teie mau haʻapiʻiraʻa, ʻaita ia e rāveʻa maitaʻi atu ā i te rave roa raʻa. E ʻia oti, ʻua tāmata roa, hope te au. Alors, je vais goûter, voilà, faire honneur au mets de Taputapuātea. C'est excellent. Faut vraiment qu'on donne ça à nos enfants. Voilà, c'est ça.